Serbski Silinski rum, je samo Serbska narodna zhromadizna, serbske kulvate blido favorizowało zjednočić w jednym kraju. Myśmy so też w tej należności nic nie ubrali, ale na polityków obrócili, ale my so nismy mogli przesadzić, Sakska by to podpierała, Braniborska nic. W Bramborskiej ta ludność jako sinak myślaca była, a nie są byli tylko Serbo, aż w Sakskiej, to ryka nam so nie oporadziło ze znowu założeniem tych krajów, tu Łużycu do jednego kraja dostać, całą hornodelną Łużycu. Przez to dzielenie jsme mieli tak rec tu nedobro, że jsme my dobili vo všech serbskich należnościach, bo než domowina so jako jedna zhromadna organizacja czuje w każdym kraju samostatnie jednać. To było dwójne dzieło. Teraz to dzienniejsze traje, jo drugie ciężkie, pa może też spomożne być. Ja chcę im przykład powiedzieć, w Sakskiej jo so skomdziło, gdyż jo so zakon o założeniu zjawnopravnickich mediów schwalił tych Serbów dostać do toho zastupowacego gremia Mediowej Rady. To są nasze zaposłance na skierę przespali, to nie może im umietować, ale nie się stało. We Bramborskiej jo so to poradziło, a to dla są oni byli od prvního dna przy założeniu tego zjawnopravnickego szczelaka RBB, tedy ORB, ze członom tej rady, a są mieli 10 lat przed, ażśmy w Hornej Łużycy serbskie telewizyjne oknieszko Łużyca.